Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, chaque semaine, un ou une artiste nous rejoint sur le plateau de Piment TV pour discuter de l'actualité musicale de l'artiste. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un qui a peut-être fait ses débuts chez nous, hein, il s'appelle Christophe Ramakistin. Il est avec nous. Koman i lé, Christophe ? Bonjour Jean-Claude, lé la ou mèm ? Lé la, lé la, lé la. Alors, Christophe, si tu es l'artiste de cette semaine, c'est pour parler de ce qui t'est arrivé, hein. Néna in pé i diré in kou d'kongn, hein, é apré ou la ariv isi, néna in pé i diré in kou d'zok. É pi sé in ti pé pli loin, hein, comme nos amis Paël, Gigant, avec Bruno, et puis après c'est Gaël qui part là bientôt faire leur kou d'zok là-bas, à l'autre côté de la mer. Mé ou la pa gingn tout se mal-la, parske ou la pri plézir à faire quelque chose que ou yèm bien, sé in zouk. Oui, voilà, genre, avoir du mal, oui et non. Ouais. Parce que, genre, pas facile de percer dans la musique. Ouais. Et voilà, ben, genre, après les diverses séga, La Belle Demoiselle, qui est clippée, Erreur Fatale, qui est clippée, genre, un autre séga, Comment te plaire, ouais, un petit peu moins connu du public. Parske nou té koné aou toultan sur du séga in pé love. Voilà. Hein, mais entre le séga love et le zouk, la poin tro in gran pa à faire, non ? Ouais, un petit pas. C'est juste un ralentissement de cadence. Voilà, il ralentit un petit peu, hein, mais genre, faut pas aller trop vite, comme on dit. Voilà, voilà. Et comment ça se fait k'ou ariv konmsa dans le zouk la, konmsa ? Parske kom la u le clip dernièrement, hein, é mi di, sa, sé pa son mizik abitièl, sa. Non, c'est, comme diraient certains, c'est un virage à 90 degrés. Il y en a, ils diront 90, d'autres, ils diront 180. 300, 360 degrés. 360, tu retrouves au même endroit, hein. Ah ouais, là, c'est, non, 360, peut-être pas, mais un bon 180, 90 degrés, ouais, un changement de style, voilà, histoire de plaire un petit peu à tout le monde, à tous les goûts. Ouais, ou la di amoin talèr ke avèk le zouk, ou néna in ti pé plis de chans d'être écouté dans d'autres pays du monde. Oui, voilà, genre, contrairement peut-être au séga qui se fait difficilement une place à certains endroits. Dans les îles, c'est facile, hein, genre, dans les îles, tout le monde écoute du séga, du raga, du maloya, du dancehall, du rap, et j'en passe. Ils écoutent de tout. Mais après, il y a des endroits qui passent pas forcément ces styles-là. Ouais, ouais. Donc, voilà, il faut s'ouvrir un petit peu d'autres portes. D'accord. Alors, ce morceau... D'où l'intérêt de faire du zouk love. Du zouk love. Ce morceau-là, avec son titre, c'est comment encore le titre, hein ? En tandem. En tandem, en tandem. C'est ça. En tandem, c'est être à deux, ça, un peu comme ça fait parapente là-bas, ou la en tandem, voilà, parske le parapente, le vélo. Ben voilà, un vélo tandem, sa vélo, néna dé rou, mé néna kat pédal, hein, enfin, néna dé pédal. Exactement. Et que il faut... À deux, il avance plus vite. Il avance plus vite, hein. Donc, dans ce morceau-là, on raconte donc toute l'histoire de vous-même ou bien purement fiction ? Non, pas forcément fiction. Néna du vrai, forcément. Et genre, à un moment donné, pour l'inspiration, ben, lé obligé passe par du personnel et ensuite, il fait un petit mélange avec l'histoire des uns et des autres, de manière à ce que chacun y retrouve ali dans la chanson. Voilà, et genre, néna du personnel, néna de l'impersonnel, et voilà, et genre, au final, fait un petit mélange de tout ça, histoire que la chanson ait un sens. Et au final, ben, la donne l'histoire en tandem. En tandem. Et en tandem, c'est quoi ? C'est écrit de toutes pièces par Christophe Ramakistin ? Voilà. Na différentes personnes ke la inspir amoin, que ce soit, genre, Patrick André, Jim Rama. Jim Rama, JC avec qui mi travay, c'est lui le compositeur. Voilà, genre plein, tout ça, genre, c'est des chanteurs zouk love de différentes générations, de différents styles de zouk, parce que on va pas dire que le zouk love, tout y ressemble. Chaque génération a son propre style. Voilà, hein ? Ça, sa signature musicale, on va dire, on va appeler ça comme ça. D'accord. Ok. Ben, Christophe, sak mi propoz aou, sé ke nou éséy de fé se morso-la an tandem, hein, mé vréman an tandem, la, aou, amoin, hein, moin la gitar, épi apré, aou o shan. É nou fé ali an live, la, hein, sétadir in ti pé konm in ti bèf, la, konmsa, nou fé la, konmsa, nou antrèn in ti kou talèr, é la, nou pran tout suit la gitar, épi nou fé ali. Lé bon ? Lé bon, pa de sousi. Ok, ben, alé, lé parti, alor. Alé. Depuis qu'on se connaît, je ne pense qu'à toi. Et au fil du temps, je ne veux que toi. Malgré le temps qui passe, jamais notre amour ne s'efface. Et je me battrai pour rester à jamais à tes côtés. Depuis qu'on se connaît, je ne pense qu'à toi. Et au fil du temps, je ne veux que toi. Malgré le temps qui passe, jamais notre amour ne s'efface. J'aurai toujours l'envie de crier. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime encore. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime plus fort. Oh. Je veux crier tout mon amour pour toi, chérie. Je veux te montrer toute ma tendresse pour toi, chérie. Je veux te prouver mes sentiments pour toi, chérie. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime encore plus fort. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime plus fort. Oh. Tous ces moments passés auprès de toi, chérie. Mon cœur t'a choisi, c'est toi à tout prix. Tous ces moments passés auprès de toi, chérie. Mon cœur t'a choisi, c'est toi. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime encore plus fort. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime plus fort. Oh. Mon cœur te dit je t'aime. Ében, nou voilà. Nou rovoila apré se morso an tandem, in zouk, in. É dir ke le zouk avan lavé la mod, lavé la kot isi a La Rényon. Pi la u in périod ousa le séga la ropri in ti pé le dési. É sé dèrnié tan, mi voi ke le zouk i rovien. Sé koi ? Sé in problèm de sosiété, in fénomèn de sosiété, non pa in problèm, in fénomèn de sosiété. Le zouk i rovien an fors, konm di ou mèm. Non, mé apré, sé pa in problèm de sosiété, sé zis, parske lé jan i ékout pli fasilman du zouk ke du séga, parske le zouk lé pli a la porté d'in pé tout le monde, mé dir, du zorèy, san èt péjoratif, in, ki ariv isi, bin, néna plis de fasilité a ékout du zouk ke pétèt nout séga lété in ti pé pétèt tro téknik, kisa ? É kisa i koné, in, parske dansé du séga é dansé du zouk, bin, ou dans pli fasilman du zouk ke du séga, in, an tou ka, a mon avi, in. Oui, voilà, é pi, genre, zénéralman, dan lé soiré osi, la plipar du tan, lé jan i atann in zouk de manièr a èt pli raproshé de la partenèr. Dakor, puiske mintnan, slow la pi dan bal, in, dan, ouais, voilà, a défo du slow, bin voilà, sé le zouk ki ranplas le slow de nos jours, in. Dakor. Mèm si le slow, genre, in stil lé iranplasab. In stil, sa rès in stil. Le slow va rès le slow, le zouk love va rès le zouk love, le séga va rès le séga. É voilà. É poukoi le slow la été bani dé boit de nuit ? Alé savoir. Nou koné pa. Bonne question. Nou lé pa la pou alé shèrsh la répons. Néna in pé d'moun i koné zot. Mé an fèt, dan tout sé morso k'ou la ékri la, se morso-la lété ékri par ou, filmé é klipé par Fano Design, mé la mizik dan tout sa, ki la fé ? Alors, la musique, tout comme la production, c'est signé JC. Donc voilà, sé li ke la fé le... Sé li le spésialis zouk à La Réunion. Oui, voilà, genre, plus ou moins, un spécialiste parmi tant d'autres. Ah, ouais, ouais. Voilà, et au final, bah, genre, le feeling la mieux passé avec JC. Avec JC, ouais. Et c'est pour ça que nou la travaillé. Et du coup, bah, nou la signé pour une production de 2 ans. Ouais, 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 ouais. JC qui était vraiment dans le zouk avant, qui a changé un petit peu après, pour passer un petit peu dans du séga. Et puis après, même les gens qui côtoient JC, par exemple, comme Meta, et nou profit pou fé in ti koukou à Meta qui était avec nous la semaine dernière, et la fois dernière, eh ben, Meta a jamais fait du zouk, par exemple, bien, li fé du zouk, mais pas du zouk clippé à la télé, hein. C'est ça. Donc, peut-être que ça viendra, parce que dernière fois, li la di anou konmsa ke li osi, sa peut-être mèt ali osi o zouk, qui sait, hein. Donc, comme il disait tout à l'heure, que c'est peut-être un phénomène de société, peut-être, mais il est pas loin. Ouais, voilà, genre un phénomène tendance, on va dire, c'est la tendance actuelle qui fait que, genre, les gens, ils écoutent de plus en plus de zouk et voilà, genre, à force d'entendre le zouk, le zouk, le zouk, le zouk, le zouk, à un moment donné, ou di, franchement, tous les gens, ils aiment le zouk, lé très demandé, les clips, lé très regardés, et automatiquement, ou di, franchement, moi aussi, mi èm le zouk, tout comme le séga, les slow, les différents styles, mi ékout de tout. Mais voilà, mi di, franchement, i tien amoin à cœur d'essayer un zouk, quoi. Ouais, ouais, d'accord. Alors, tout à l'heure, ou la di amoin konmsa ke ou lavé out premier album qui date un petit peu de 2 ou 3 ans de cela, avec d'autres morceaux ke ou la ékri entre-temps, notamment en tandem. Ou na des projets d'un deuxième album, là ? Projet d'un deuxième album, même si les albums de nos jours, lé difficile, genre, par la vente, hein, lé de plus en plus difficile. Un album lé toujours attendu du public. Donc, ouais, pourquoi pas, genre, l'avenir le dira. D'accord. Mais après, soit un album, soit, genre, inclure les différents titres. Là, néna en tandem ke lé disponible. Mèt ali sur une compilation, parce que JC aussi, il fait des compilations. Il fait des compilations, hein, et puis après, peut-être sur des sites internet spécialisés, éventuellement faire ce qu'on appelle de la musique dématérialisée aussi. Hein ? C'est ça, c'est ça, hein ? D'accord. Alors, en tout cas, Christophe, merci beaucoup d'être passé aujourd'hui avec nous comme ça dans cette émission, l'artiste de la semaine, parce que tu étais toute la semaine l'artiste de cette semaine, hein, et toujours avec des prestations à droite, à gauche, un petit peu le week-end et tout ça. Toujours ? Ben, écoute, oui, des prestations, néna, genre, la semaine prochaine, mi sera au niveau de la Cocoteraie. Ouais. À Saint-André. D'accord, un endroit bien connu maintenant, hein, puisque c'est presque à la limite de la plaque tournante musicale de l'Est de La Réunion. Ouais, voilà, na bonpé d'artis i sava laba. Ouais, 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 ben, fo in ti koukou à tout banna laba, la Cocoteraie à Saint-André, puisque c'est vrai que chaque week-end, surtout le vendredi soir et dimanche aussi, après-midi, oui, c'est ça, ouais, beaucoup, beaucoup de gens, beaucoup d'artistes passent là-bas, ils viennent, ils mangent un coup, après, na in sèn, é ben, tout le monde i éksprim azot sur la scène là-bas. Voilà, é na lé zartis i vien, i shant, le public i dans, voilà, genre, voilà. D'accord, alors, ok. Donc, eh ben, en tout cas, merci beaucoup. Puis nous retrouve la prochaine fois, alors, dans une nouvelle émission. Hein ? Y a pas de souci. Ouais, un contact pou zoinn aou, koman i fé fèr ? Alors, un contact, bon, ou demann amoin un contact, mé moin, mi donn dé kan mèm, hein, dé, genre, ouais, ouais, ouais. Au cas où, on sait jamais. Un téléphone, un Facebook, par exemple, ou deux téléphones ? Ouais, voilà, genre, donc, au niveau des numéros de téléphone, néna le 06 92 738 784, 06 92 738 784. Donc ça, c'est le numéro du manager, Rudolph. Et ensuite, néna la mienne, donc, 06 93 905 833. D'accord. 06 93 905 833. Et puis, si les gens i vé konèt aou mèm, alé directement sur page bleue. Voilà, la petite page bleue. Christophe Ramakistin, et ensuite Christophe Ramakistin, chanteur. Néna Christophe Ramakistin, ça c'est le compte personnel. Et Christophe Ramakistin, chanteur, avec une petite chemise rouge. Eh ben, sa, sé la page artiste. Là-dessus, néna tout lé zinfo ke mi éséy d'alimenté le plus souvent possible, d'accord, de manière à ce que les gens i voi que la page lé active. D'accord, alors. Voilà. Donc, ézit pa, néna osi, ben, les deux numéros que mi vien doné. D'accord, Richard la ékri dessous, là, de toute façon, donc, là. Voilà. Ouais. Et donc, voilà, ben, après, genre, kan zot i vé, zot i apèl amoin pou une petite prestation, un petit festin, zot i poz amoin des petites questions et mi répon, y a pas de souci. D'accord, alors, ok. Bon, ben, la, i pas, hein. Nou retrouv la prochaine fois, alors. Y a pas de souci. Merci, Jean-Claude. Ok, merci à vous aussi. Et puis nous aussi, nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission de L'artiste de la semaine. Depuis qu'on se connaît, je ne pense qu'à toi. Et au fil du temps, je ne veux que toi. Malgré le temps qui passe, jamais notre amour ne s'efface. Et je me battrai pour rester à jamais à tes côtés. Depuis qu'on se connaît, je ne pense qu'à toi. Et au fil du temps, je ne veux que toi. Malgré le temps qui passe, jamais notre amour ne s'efface. J'aurai toujours l'envie de crier. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime encore. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime plus fort. Je veux crier tout mon amour pour toi, chérie. Je veux te donner tout l'amour pour toi, chérie. Je veux te montrer toute ma tendresse pour toi, chérie. Je veux te prouver mes sentiments pour toi, chérie. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime encore plus fort. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime plus fort. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime encore plus fort. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime plus fort. Tous ces moments passés auprès de toi, chérie. Mon cœur t'a choisi, c'est toi à tout prix. Tous ces moments passés auprès de toi, chérie. Mon cœur t'a choisi, c'est toi. Mon cœur te dit je t'aime. Je t'aime encore plus fort. Mon cœur te dit je t'aime. Mon cœur te dit je t'aime plus fort. Mon cœur te dit je t'aime.